çoksunuz. Biz Türk'üz. Biz iman ederiz ki Rabbimden başka bir galip yoktur. इस्लाम के मकसद के लिए मेरी तलवार म्यान से बाहर निकलेगी। इस्लाम की खातिर ही खून आलूद की जाएगी। Ve biz Allah'tan başka hiç kimsenin önünde boyun eğmeyiz. La galibe illallah. Zalime merhamet. Basma ihanettir. Din, İslam, devlet,